Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom mai phlai ye tong thou. Tini bo khe Isor ni kautma san halaima ri khaphang uaingsouhmo le, tini le chung simo dei khe World Sunday School Day se. Borsi boi se November ni poila kaukti sal wo, poila Sunday wo le World Sunday School Day are se palao ou. Are ni bo sal kaham chung no Kchusoyang Isor mthoih ri yo panda wo, skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo ang mai yaphaih ou. Akhe mangthaoh phi ya nrao joto no pho bo sal kaham maimo bai khe ye aini khaphang khakchangmo nang no ang chubai la ou. Tini yo chung Isor ni kautma chung sa nai ramo le, bo kautma no tei no chung salai na. Sunday school ni nangthouhma, Sunday school important. Chraiha rao no phrung ye tuisama nangthouhma, bo ni kautma tei no chung Isor ni kautma chung sa nai chung khlai na. Ami skang the le nang no ang kaba ou, yaphang chi yo mchu doh thaoh ri ye, phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phiao ye khnari panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Phai di skang the le chung kathingthai Bible kautang no chung pore chung khnalai gana. Mathai bsung 18 ni tang 14. Are mi bo chrai steh rao bsing ni keha no pho kmari yag naima le kchuha wo tongnai Mpha ni kha rimo ya. Nai di, chung srai khe mai ou na. Jisu Khristo le sa ou, bo chrai steh steh rao no kmari yag naima, ba lama hamya wo hing thanng naima, ba Soitan ni lama wo hing thanng naima, kchuha wo tongnai chini Mpha ni kha rimo ya are sa ou. Kma ye thanngma, nosto ong ye thanngma chraiha rao, brao ni tongmung akol hamya ong thanngma, kchuha wo tongnai Mpha ni kha rimo ya are ou. Brao no important ri ye Kchusoyang Isor le sa tong se rao. Important ri ou. Abo no chung Bible pore khe chung srai khe mai ou na. Waiha ni somoi yo, chraiha rao gbangma no tuibi ye Jisu Khristo ni tuibi mi. Abo chraiha rao no Jisu Khristo bai khe ye mkhrouh tang ye prarthana khe yag mi na dei. Are hing ye gbangma chraiha rao no tuibi mi. Arphuh wo Jisu ni sichu rao mthaoh sa ou ni abo chraiha rao no. Abo tuibi phainai rao mthaoh sa ou. Mami, chruih krung khe disturb khe ye brao no tuibi phi. Are hing ye mthaoh sa phuh wo Jisu Khristo kma kau sa chung mai ou na. Brao no ta mthaoh di, are sa ou. Brao no ta mthaoh di, aini thing yo se tuibi di, are sa ou. Bodei ongnai rao no kchuha wo le. Are se Jisu Khristo le sa ou na. Chraiha rao no se sorgo bai khe thepha sa ou. Bo chraiha rao dei ong khe se sorgo ha wo le hahmai nai. Are se Jisu Khristo le sa ou. Are mi ro chung sima le kmai se nai di. Jisu Khristo le abo chrai steh steh rao no important ri ou. Brao no srabo ri mchu ou. Brao ni panda wo uaingsouhma sai ni mchu ou. Important ri tong se. Are mi ro chung uaingsouhma le kmai sing khe, Kchusoyang Isor le ba Jisu Khristo le chraiha rao no important ri ou. Brao no jate lama kaham wo phrung ye tuithe mai na dei. Phai khe talo chung salai gana, bo World Sunday School Day raisa chingmo le buktui zaga raisa ching, sbo le raisa ching phi, tma ni baoh ye bo Sunday School raisa ching phi, bo ni kautma no, bo ni history no banduh khe chung sanhalaima chung khlai na. Nai di, skang the ro chung sima le, bo Sunday School no raisa chingnaiha le sbo hing sing khe Robert Raikes hingnaiha se, bung se raisa ching ou. Buktui zaga wo raisa ching sing khe England ni Gloucester hingma zaga wo se. Borsi khebu 1780 wo se raisa ching ou. Abo raisa chingmo ni reason le kmai sing khe social reason se. Social reason bo panda se. Kmai sing khe nai di, arphuh ni saoh le school rao pho bangthaih ya. England wo pho school rao bangthaih ya, akhe gorib ong tongnai rao le brao ni bsa rao no school wo phrungmai ya. Chánai chuhnai rang nang rao se school wo phrungmai ou. Abo dei khe ongmo ni jora se. Abo dei khe ongmo ni jora wo chung nuh ou, chraiha rao, joto suh gorib ongnai rao ni chraiha rao le lekha ma snung ya. Lekha ma snung ya. Lekha ma snung ya khe kma hala, brao le kma ma khe sing khe mma-mpha rao samung tangmo. Arphuh ni saoh khe industrial revolution baihkhouhmo ni jora se, factory ktor ktor rao baihkhouhmo ni jora. Brao ni mma-mpha rao factory wo samung tang ni thanng khe, abo chraiha rao pho abo factory no samung tang ni ma thanng ou. Mami sing khe brao gorib mo panda wo, brao ni nouhkhong wo samung ha rang kho poicha chuhnai no panda wo, financial support ongnai no panda se, abo chrai rao pho se 10 bosor ongnai rao, ba 6 bosor, 7 bosor ongnai rao, brao pho se mma-mpha ni loge loge wo factory yo samung tang ni ma thanng ou. Abo dei khe factory samung tangpai khe, Sunday wo khe brao chuti mai ou, factory bondo ong ou. Arphuh le tma khe rang sing khe, abo chraiha rao le factory samung tang thanng bo youhphi khe, brao le kma khe girja louh ja bo thanng ya ye. Brao le biri nung, cigarette nung, bodei khe se samung ha bini manoi rao khau khou. Bodei khe brao ni tongmung akol le ekdom hamyama jila khaoh bai. Social value, akhe moral value le brao le ekdom downgrade wo dekhlai thanngmo ni jora se. Bodei khe se school bu ma thanng ya khe ba, sikha kaham kroi, dikha kaham kroi ongmo ni jora se. Abo no se bo Robert Raikes khe nuh ye bini khaphang wo klái ha. Bo chraiha rao no phrung ye tuisa ni nang le. Bo le sorkari school bu ma pore ya ba, mma-mpha rao hoihmai ya, rangkho poicha kái ya bo panda wo. Panda se bo Robert Raikes se phai di, bo Roibar jora wo le Sunday school hing ye chung khusa na. Jate abo gorib khe mma-mpha gorib no ni bsa rao pho phrungmai na dei. Are se 1780 son no se bo Robert Raikes Sunday school hing ye raisa chi ou. Abo Sunday school le kma kma phrung sing khe ang phuh ni somoi le lekha se bisi bo naisuh ye phrung ou. Abo ni loge loge no samungha Bible ni kautma rao pho phrung ou, prarthana khema rao pho no phrung ou, Jisu Khristo ni kautma rao pho no sakhouh ye khnari ou. Bodei khe se aphuh ni somoi yo poila raisa chi ou. Social reason bo panda wo. Ba khe bodei khe ong dei ong dei khe abo Sunday school bari popular ong khe tong dei tong dei khe deso deso ksaih ye thanng ou. Deso deso ksaih ye thanng ou. Akhe ba khe sorkar rao pho gorib rao panda wo stungmaimo khe ye school khusa ri ha mangna khe free khe. Akhe bodei ong thanngmo ni somoi khe abo chrai joto rao pho no factory samung tang thai ya ma bai khe school wo thanng ye thanng ha. Khe chrai rao se school wo thanng ye lekha pora le stungphi thanng sing khe, abo Sunday school le kma khe phehnai la sing khe, abo Sunday school le phai di taoh le just Bible ni kautma phruh nai, rchamung gan rao phruh nai, bodei khe se ong ye thanng ou. Tre lang phuh le lekha pora school ni stungmo le stung nang si phi ya ba. Bodei khe se Robert Raikes ni se bo Sunday school le raisa ching ye thanng ou, 1780 son. Ami ro chung uaingsouhma le kmai sing nai di, Kchusoyang Isor le abo chrai stih stih rao no important ri tong se. Nangthouhmo khe la tong se. Brao ni moral value, brao ni social value ekdom downgrade wo thanng tongmo no Kchusoyang Isor se nai ye kha sam se. Bung kha sam se, aro panda no Robert Raikes ni yo bung bini khaphang wo ukti kari ha. Uaingsouh ri ha, phai di, Sunday school khusa na, are ye ukti karinaiha le Kchusoyang Isor se. Aro panda no phai di chung Kchusoyang Isor no chung khakchangmo kau sa na, bo Sunday school yaphai rinaiha le Kchusoyang Isor se. Akhe bo no raisa chingna khebu Robert Raikes, bo no pho chung khakchangmo sa na, bini yo se bo Sunday school raisa ching ou. Bosuh jora no khe hamnai Sunday school ni history la. Phai di taoh le chung salaigra na, Kchusoyang Isor important ri ou ni chraiha rao no. Phrung ye tuisa nai panda wo Kchusoyang important ri ou, nangthouhmo khe la ou. Nai di chung si ou, chraiha rao no phrung ye tuisama le mungba kau are sa ou. Chung sima, chraiha rao no phrung ye tuisama le mungba kau. Kehama le tmai sing khe nai di, kehama le physical se. Bahai mthi ni bo panda wo kaham khe tuisama chung mma-mpha rao chung nang ou chraiha rao no. Abo no chung nuh ou ne chung mma-mpha rao, je mai msti chung chraiha rao no chung, brao no chámung nungmung chung kaham kaham chung maimo jora le brao no phrung ye tuisa ou, chári ou chung. Brao ni bahai mthi no chung hamri ye tor ye chung tuisa ou. Akhe mungnoima le tmai sing khe mental hing ou. Abo mental brao ni singrungma, gyan buddhi singrungma rao panda pho chung chraiha rao no chung phrung ye tuisa nai nang ou. Abo dei no chung mma-mpha rao, je mai msti le chung lekha pora phrung ye, brao ni mental no grow khe chung tuisalai ou. Kethamma le tmai sing khe social hing ou. Somaj wo brekhe thanng tongnai, abo ma pho chung mma-mpha rao chung phrung ye tuisa nai chung chraiha rao no. Abo dei no chung somaj wo thanng tongma panda pho no chung mma-mpha rao chung phrung ye tuisalai ou. Kebroima le tmai sing khe nai di, emotional hing ou. Emotional hing sing khe kma hing sing khe, je somoi yo brouh rao uana tongmo ni jora khe uana khruhsing yama, khakamo ni jora khe khaka khruhsing yama. Bodei ma joto rao pho no chung chini chraiha rao no chung phrung ye tuisa nang ou. Akhe kebama point le tmai sing khe nai di, nangthouhmo point se bo le, abo le tmai sing khe spiritual hing ou. Spiritual pho chung chini chraiha rao no chung phrung ye tuisa ni nang ou. Bari nangthouhmo se spiritual le. Abo no chora khe uaingsouh na, khathoi ya rao pho, non Christian rao pho, bo brao mungba ni bsing yo mungbroi le brao phrung ye tuisa ou. Ne, physical, mental, social, akhe emotional. Bo mungbroi le khathoi ya rao pho no phrung ye tuisa ou. Bo se abo spiritual bo panda le brao le phrung ye tuisa ya. Himba spiritual no phrung ye tuisa nai le sbo hing sing khe Christian khathoinai rao chouh se. Tma mi sing khe Christian khathoinai rao se abo phola ni thangmungma le Jisu Khristo ni keha chouh se na. Yar mi tre tre non Christian rao le brao ni religion je brao le phrung tuisa pho brao ni spiritual le brao le grow ya. Brao ni chraiha rao le brao spiritual le brao le ham ya. Are mi chung sima le chung Christian khathoinai rao chouh se bo spiritual no phrung ye tuisanai rao le. Are mi ro chung uaingsouhma le kma nai di, chung sima le kma. Chini bsa rao no chung brekhe spiritual grow khe tuisa nai. Abo spiritual ni chámung le tma phi? Nai di, chung Bible pore khe chung srai khe mai ou na. Brouh le mung tham kau. Tma tma hing si khe chini le body tong ou, akhe spirit tong ou, akhe soul tong ou na. Brouh le mung tham kau. Abo spirit tongmo panda, abo spirit ni grow, abo spirit ni hamari, spirit ni chámung le, abo phola ni chámung le tma hing si khe chung Bible pore khe chung srai khe mai ou na. Jisu Khristo le sa ou, brouh le chámung bai mang chouh le thanng ya, are sa ou. Himba aini mkhu dei baihkhouhmo kauthai dei ong ya sing khe, Kchusoyang Isor ni mkhu dei yo baihkhouhmo kauthai dei ong ya sing khe, brouh le chámung bai mang chouh le thanng ya. Ami brouh le chámung bai mang chouh le thanng ya no. Chung chámung bai chouh chung thanng tongmo le bo chini bahai mthoima chouh le thanng nai. Himba abo spirit, abo spiritual life le thanngmai ya. Abo phola le thanngmai ya. Himba phola ni chámung le tma hing si khe Kchusoyang Isor ni kauthai se na. Kchusoyang Isor ni mkhu dei baihkhouhmo abo kauthai ni ya sing khe, brouh le thanng ya. Abo no chung uaingsouhma le kma nai di, chung mma-mpha rao chung sima le kma. Chini chraiha rao no chung brekhe phrung ye tuisa nai ha sing khe, spiritual life bo chung phrung ye tuisamo le Isor ni kauthai bai khe chung phrung ye tuisamo ma se. Bari nangthouhmo se. Abo no chung uaingsouhma, chung mondoli bai mondoli chung uaingsouhma, chung chraiha rao no Sunday school wo phrung ye tuisa ni bari nangthouhmo se. Spiritual grow bo panda bo chung mondoli rao chung saohthaih nai nang ou. Chraiha rao no Sunday school hoih ye phrung ye tuisa ma chung bari nangthouhmo se. Abo se spiritual chung brao no phrung ye tuisa tongmo mthaima rao le. Akhe mangthouh phi ya ro chung sima, chini chraiha no chung phrung ye tuisa tongmo le, brao no future bo panda thungla snam tong se na. Chini mondoli bo panda wo ba chini association bo panda wo thungla kaham chung no brao no phrung ye tuisa tong se. Mangmi brao se buskang le pastor ong nai, brao se evangelist ong nai, brao se deacon ong nai na, brao se mondoli tui nai, brao se association tui nai. Abo no panda no chung uaingsouhma le kma nai di, chung mondoli chung tui tongnai rao, chung mondoli rao chung uaingsouhma, chung khathoinai mthoh rao chung uaingsouhma, Sunday school no chung bari important khe chung ri nang ou. Spiritual grow ni bo panda wo Isor ni kauthai bai khe brao no lama kaham wo chung phrung ye tuisa nang ou. Kchusoyang Isor important ri ou chraiha rao no. Kma ye thanng nou, nosto ong ye thanng nou, lama hamya wo hing ye thanng nou. Are se Kchusoyang Isor le important ri ou. Abo dei khe nung bai ang pho, chung mma-mpha rao pho, akhe mondoli ni brouh rao pho, chung bo Sunday school no important khe chung tuisalai na. Brao no Isor ni kauthai bai khe chung phrung ye tuisa na. Chung sima nai di. Chung Sunday school teacher training khe pho chung no sa ou, chraiha rao le bkha kphoih are sa ou. Brao le bkha kphoih se, nung abo bini bkha kphoih yo nung kma no ri nai, abo se gba ye thanng nai are sa ou. Are mi no chung uaingsouhma le kma sing nai di, bo chraiha rao ni bkha kphoih yo, chung brao ni bkha kphoih yo Isor ni kauthai no trih khe chung ri na. Sumui gba ri na. Isor ni kauthai no chung brao ni bkha wo chung sumui gba ri mi sing khe, brao ni abo kauthai le sa abo kmuh ye thanng ya. Abo je khe bo yarung ong ye bahcha ye bthai kaham thai mi se. Isor ni kauthai bai khe chini chraiha rao no chung phrung ye tuisamo le, jesa bo mangna thanng ya. Brao ni bkha kthar wo, bkha kphoih yo, Isor ni kauthai bai khe busmui gba ri ye dak ri ya sing khe, abo chrai le jesa pho bthai thai le tongmai ya. Torlo ye bthai je khe pho ma thai ni se. Bo no chung sima, aro panda no phai di, Isor ni kauthai kthar no brao ni bkha kthar wo chung trih trih khe ri ye tuisa na. Nai di chung sima, chung se brao ni bkha kthar wo, chung se Isor ni kauthai bai khe ri ye phrung ye tuisa ya ong mi sing khe, sbo phrungnai brao no, Soitan se brekhe brekhe brao no lama hamya wo phrung ye tuisa nai se. Tma mi sing khe Bible pore khe chung srai khe mai ou na, bo purthimbi ni isor hing ou. Bo purthimbi ni isor se ro purthimbi no chálo ye tuithe tong ou. Are mi, chung se Isor ni kauthai bai khe brao ni bkha kthar wo, bkha kphoih yo chung phrung ye tuisa ya mi sing khe, abo Soitan se brekhe brekhe phrung ye, bini lama kho bai phrung ye tuisa tinang thanng nai se. Lama hamya wo tuithe tinang thanng nai se. Aro no chung uaingsouhma le kma, chung brao ni bkha kthar wo, bkha kphoih yo Isor ni kauthai no chung ri nai nang ou, busmui gba ri nai nang ou. Bodei khe gba ri mi sing khe se, abo chrai le tongmung kaham khe, Kchusoyang Isor ni brouh, Kchusoyang Isor ni samung kaham tangnai brouh khe bahcha nai. Nai di, Bible bodei khe sa ou, chrai phangsing chi yo Isor ni kauthai khe phrung ye tuisa ye, ba khe lama hing ye ma se hing thanng ou, are sanai rao pho no tong ou. Bo se ro chung si nai di. Isor ni kauthai bai khe chung phrung ye tuisamo abo chrai le, jesa bo nosto ong ye thanng ya. Are chung Bible kautang chung pore chung halai gana. Isaia song 24 ni tang 10 bai tang 11. Watoi bai ying nougkha ni kraikhlai dei, sahka pherao sa ya mani purthimbi sahka wo se toi lu ou. Aro wo káinai no butloi achai ri ye, tor ri ye, chánai ni thing yo chámung ri ou. Abo dei aini khusing ni kauthai baihkhouhmo pho bukcha khe aini thing pherao ma phai nai ya. Himba abo kauthai le ang choungmo dei splung souh nai sei, akhe ang abo chounghoihmo bthai no chári nai sei. Nai di, Kchusoyang Isor kma kau sa tong, bung example lai sa ou na. Nougkha ni watoi bai akhe ying ro ha wo kraikhlaimo le bukcha khe le pherao sa thanng ya, are sa ou. Abo watoi le je brouh muithai káinai rao no, brao ni muithai no ham ye chámung chári nai sei, are sa ou. Abo dei no chung si ou na, nougkha ni watoi kraimo dei no chini muithai rao ham ou, mangna thanng ya abo watoi le, abo ying kraikhlaimo le mangna thanng ya. Abo dei khe se Kchusoyang Isor ni kauthai baihkhouhmo le jesa wo mangna thanng ya. Kchusoyang Isor ni kauthai baihkhouhmo le samung chayama bai khe uchih pherao sa thanng ya, are sa ou. Himba samung chári nai sei, bung choungmo no splung souh nai sei, are sa ou na. Samung je khe ma chá nai sei. Aro panda no chung simo le kma, Kchusoyang Isor ni kauthai no, abo chrai steh steh rao ni bkha kthar wo, ma pho smoih gba ya khoma wo, chung abo Isor ni kauthai no smoih gba ri mi sing khe, abo le jesa wo mangna thanngmai ya. Mangna thanngmai ya. Abo chrai le jesa bo tongmung hamyama wo hing ye thanngmai ya. Himba tongmung kaham khe bung le ma bahcha nai se. Nai di chung si ou na, ada chrai rao le, chrai phuh wo chung brao no kaham khe Sunday school wo phrung ye tuisa ye phi pho, juaing ongmo ni jora wo lama hamya hing thanngnai rao tongphi ou, hing thanngnai tong ou na. Bo se ro chung sema. Abo juaing toi di pipaoh tongmo ni jora wo bung sa, borsa de borsi ni de, bung lama hamya hing thanngphi pho, bung le uchih ma pherao phi nai se. Abo ni example nai di, ang sa ni mchu tong ou, Billy Graham no chung joto si ou na. Billy Graham ni bsala Franklin Graham, bini testimony no chung nai khe chung simai ou. Abo Franklin Graham no pho, Billy Graham bini mpha bai khe ye chrai phuh ching yo Isor ni kauthai bai khe, bini bkha kthar wo, bkha kphuh yo Isor ni kauthai bai khe phrung ye tuisa nai se. Isor ni kauthai bai khe trih trih khe bini bkha kthar wo rih ye tuisa naiha Franklin Graham se. Bo se bung juaing ni somoi yo khe bung pho sa tongmung hamyama wo bung bu ye hing tha. Bo se bini testimony no chung nuh ou, bung bsaoh bsaoh se bung bkha pherao phai bo ni kautma no bung sa ou. Tma bung bkha pherao phai mi sing khe, chrai phuh wo bung no butloi kaimo ma. Abo bini khaphang khakthar wo butloi kaimo le kthangmo panda se. Aro panda no bung pherao ye phai ou. Nai di chung sima, bo lainai bosi rao wo, bo Franklin Graham le bo Ukraine no ron onglai tongmo ni jora wo se bung thanng ye prochar khe tong. Ukraine no thanng ye bung prochar khe tong. Boro khe se bung le taoh le pastor kaham khe se, khupor kaham sainaiha se ong ye tong. Butloi kaham kaimo panda se. Chrai phuh wo toilu tei se bung no. Isor ni kauthai bai khe toilu ye tuisamo chrai kaham mo panda no bung bthai kaham to chung thaimo chung nuh tong na. Tre ka example sa nai, Howard Strom ni kautma se. Nai di, Howard Strom no pho, chrai phuh nching yo bung no pho phrung ye tuisamo se Isor ni kauthai bai khe. Bini mma-mpha rao le Christian kaham se. Abo dei khe se bung Sunday school hahbi ye bung phaimo se. Bo se bung kmang phi, bung to lau ye thanng phuh khe bung professor ong ha, college ni professor ong ha. Bo se bung college ni professor khe ong thanng phuh ni jora khe bung le kmang thanng na se khe atheist ong ye tha. Bangla bai khe nastik, Isor kroi hingnai rao na khe. Bung le abo se ong ye tha. Isor no khathoi ya ong ye tham na khe. Isor kroi hingnai asa, ro purthimbi le Isor kroi, are se bung le sakhou ye tha. Bodei khe ong thanng phuh ni jora wo bung khe waiha college ni student no tui ye, keha Europe ni country yo bung tour ma tha, ma berai ha. Keha para steh khe ma zaga bung thanng se. Bung bodei khe berai phuh ni somoi yo khe bung askasa bouh sa ye, bung thoi tui tui tha, bung hospital tha. Hospital tha phuh khe kma ala doctor rao khe bung no sa ha, nung no le operation khe nai no, are khe nung no le hamri mai ya chung le. Are ha sing khe abo bu para steh mi doctor kaham kroi. Tre keha town ktor ni ching yo nung le reing na ha doctor kaham. Are hing ye sa phuh khe, town ching yo doctor kaham reing yag tong phuh ni jora wo se bini rangma cho tha hing ye sa. Howard Strom ni bini rangma cho ye tha. Jokhon abo rangma cho thanng phuh jora khe bung le tma la sing khe bini phola le bsaoh ching yo baihkhouh ha are sa ou. Baihkhouh thanng sing khe, kha kho bai khe khorang kchangma khe re mi are sa ou bung. Howard, Howard, jang bai phai di, jang bai phai di hing ye. Abo remo jila kho bai no bung renang thanng are sa ou. Khorang kchangma khe re mi. Renang, thanngruh, thanngruh khe baha khe, mnaohruh, mnaohruh, mnaohruh thanng khe bung bathaoh thanng are sa ou. Nai di ro chung sima, norok le betha mnaoh zaga se. Ajakhaoh bai khe bung no reing hing ye tong se. Abo dei khe bung betha mnaoruh mnaoruh khe bung bathaoh tha, bathaoh thanng phuh khe abo khorang kchangma khe reing tongnaiha se, khorang kprama khe reing thanng mi, are sa ou. Khorang kprama khe, Howard, Howard, jang bai phai di, phai di, hing ye. Ba khe abo khorang se sampharuh, sampharuh khe se, bung no rom ye sosi ha, are sa ou. Rom ye sosi ha mi sa abo mnaohma zaga khouh bai khe. Arphuh khe bung bini khaphang wo bung ma uaingsouh ha. Chrai phuh wo bung no Sunday school wo phrungmo no bung uaingsouh ha. Jisu Khristo le nung no ham yag naiha se. Chung joto no ham yag ou. Hingmo joto rao no bung khaphang ma uaingsouh ha. Ma mi sing khe chung noroko klái tongnai rao no tuikhouh naiha se Jisu Khristo le. Abo kautma rao bung uaingsouh ha. Bini mma-mpha rao bai khe ye bung no chrai phuh wo Isor ni kautma no sakhnarimo no bung uaingsouh ha. Phola hamyama rao no ruhkhlaima le Jisu Khristo ni mmung bai chouh ruhkhlai mai ou. Abo joto no bung ma uaingsouh mi se arphuh le. Arphuh khe bung khala sa ye Jisu no bung ma ri ha. Jisu, ang no taoh ha bachi ra di, ang no tuikhouh ra di. Are bung, arphuh khe bung ma ri ha. Sunday school wo bung no phrungma rao bung uaingsouh mi se arphuh wo. Bodei khe bung reing phuh khe, Jisu Khristo abo mnaohma no chih dei, chih dei khe phai ye, bung no jokhon ni bung gbaoh phai ha, akhe abo Howard Strong bu jang muhthang wo lang khe sipai tha, are sa. Emi ro chung sima le kma nai di. Abo Howard Strong, noroko ni bung youhbi ye phaimo ma le kma, bung second chance bung maimo le kma sing khe, chrai phangsing chi yo bung no Isor ni kauthai bai khe phrung ye tuisamo se. Abo Isor ni kauthai kthang thoiyama, butli kaimo thoiyama se noroko souh wo kthang ye bahcham si na. Bung Jisu Khristo no reingmimo le kma sing khe, bung Sunday school hahphuh rao wo bung no phrung se. Jisu Khristo chung joto no maya ongnaiha se, chung joto no hamya ou. Chung joto no tuikhouh naiha se. Chung no tuikhouh nai se Kalbari kros wo thoinaiha se. Chung joto bung no khathoi khe, chung no joto tuikhouh mai naiha se. Abo kautma no bung uaingsouh dei se bung Jisu Khristo no reingmai ou. Emi no chung uaingsouhma le kma nai di. Howard Strong bung nastik ong thanng pho, atheist ong thanng pho, thaoh suh bo le abo bini thing yo mkloi kaimo tong mi, abo kthang, Isor ni kauthai le kthang, bua babai nima sing le pho gbu, bo purthimbi bai ha kmoih ye thanng pho Isor ni kauthai le kmoih ye thanng ya, are hing ye chung Bible por khe chung mai ou. Abo kauthai kthang, abo butli kaham se, bini khaphang kha kthar wo ri yagmo tong mi, chrai phuh wo, bini kha kphuh ye ri yagmo tong mi, abo kauthai kthang sam se, bung abo noroko ni bung youhbi mai ou. Taoh le bung pastor ong ye se Isor ni kautma sa tong ha, bo Howard Strong. Emi ro chung uaingsouhma le kma nai di. Isor ni kauthai bai khe chung chini chara no phrung ye tuisaimo le mangna thanng ya. Jekho bthai bailih ye thai nai se. Jisu Khristo kma kau sa, ang no gba di, are se khe nrao le thaimai ya, are sa ou na. Ang se grep du mma le, nang khe bdeih rao. Ang no gba ya se khe nrao bsa le thaimai ya. Yar mi chung sima le kma, Jisu Khristo no chung gbanai rao le, Jisu Khristo ni butloi, abo Isor ni kauthai butloi, abo kthang butloi no bini khaphang wo kái ya sing khe, abo chrai le jesa pho bthai thailai yag ya. Yar mi chung uaingsouhma le kma nai di. Isor ni kauthai bai khe chung chini chara no chung phrung ye tuisa na. Sunday school chung important chung ri na. Chung Sunday school important rimo le kma sing khe chung le yarung wo tui lu tong se, chung sima. Yarung wo tui lu tong se. Nrao brao se, future wo se pastor nai, evangelist nai. Chung tui lumo kaham ong khe se, abo mphang le ham nai, abo chrai le kaham ye bahcha nai. Amo no chung mondol biro chung uaingsouhma. Sunday school no chung bari important chung no. Nai di ro chung sima, chung Sunday school khe ye, brao no chung Isor ni kauthai bai khe phrung ye tuisa tongmo le vaccine ri tong se, tika ri tong se. Tika chung kbangma ma ri mi chraiha rao no, biadi biaram doctor phaimai ya dei. Abo panda chung tika ma ri mi ne. Biadi no katai saohmo panda, biaram doctor no katai saohmo panda se chung tika ma ri ou. Abo dei khe chung Sunday school khe ye, chraiha rao no Isor ni kauthai bai khe chung phrung ye tuisa tongmo le, abo phola hamyama Soitan ni warai wo chung le, abo no katai saohmo panda, drao saohmo panda wo chung le phrung ye tuisa tong se. Tika se chung sima. Aro panda no phai di chung uaingsouhma, Sunday school no chung important chung ri na. Phai di taoh chung salai gana, Sunday school ni master ong ye tongnai rao. Nai di ro chung sima, Sunday school ni master ong ha khe chung khaphang wo ksu khe chung tonglai ou, steh khe chung ma tonglai ou. Steh ya. Sunday school ni master ong ye tongnai rao steh ya. Tai bo sa di yarung wo tui lu tong se. Yarung wo tui lu ye, bthaima thainai panda wo tui lu tong se, phrung tong se. Sunday school master ongnai rao le, pastor ni ministry bai baha se. Evangelist rao ni missionary ministry bai baha baha se. Nai di, pastor rao le, ja houhgra rao no phrung tong se. Bailih pai, bailih pai tongnai rao phrung tong se. Himba nung Sunday school master ye nung phrung tongmo le yarung wo so tuilu tong se. Yarung no so pom tong se. Yarung wo so tuilu tong se. Eno panda no, nrao ni ministry bo Sunday school master ong ye phrung tong ministry le are are ya. Steh ha ya. Chung se steh ha khe chung ma tong ou. Himba chung kongchu ye tongma se, chung Sunday school master ong ye, saohthaih ye chung phrung tongnai rao chung kongchu ye tongma se. Nrao phuh le khakchang se Kchusoyang Isor chung no ri nai se. Chung saohthaih ye chung phrung tongmo ma, Kchusoyang Isor chung no khakchang se ri nai se. Eno panda no phai di chung uaingsouhma le kma, chung bari nangthouhmo ma se, Sunday school le. Important chung ri nai se. Chung phrung ye tuisama, chung bari chung nang ou. Nai di, Reverend Doctor Dohoram, bung Isor ni kautma saphuh aini khaphang khaduh khe no. Bung sa mi, bung to, TBC ni GS se, aro bung tong phuh wo skam no bung sungnai mi are sa ou. Nang ni skam rao ba tma mi asuh khathoimo ham mi. Rimungma ni jila khaih pho mami asuh ham mi, mami asuh haba ka mi. Are hing ye bung skam no sungnai phuh wo, abo skam bai khe ye, Reverend Doctor Dohoram no sa ou. Chung skam rao le chrai phuh nching yo se, Sunday school nching yo se, cheha rao no phrung ye tuisa ou. Rimungma ni kautma de, Kchusoyang Isor no khathoima de, brao no chung, nal khe chung le phrung ye tuisa ou. Aro panda se chini skam rao le asuh jora wo haba ka tong ou. Sunday school no chung le important ri ou, are sa ou. Are mi chung uaingsouhma le kma nai di, skam ha rao brao, asuh jora khathoimo hammo ma le, brao le Sunday school no important ri mi se. Tini, pastor ongnai rao, tini master ongnai rao se Sunday school wo naising ye phrung ye tuisa ou brao le. Aro panda no brao le abo yarung wo so tuilu tong mi. Brao bo beihthai ye bahcha ou. Bthai kaham thai ou. Yar no chung uaingsouhma le kma hai di, chung bari chung important chung ri na. Sunday school no chung bari chung important ri na, nangthouhma bthaima khe chung lalai na. Phai taoh le chung salai gana, chung mma-mpha rao, nouhkhong wo se Sunday school ktorther chung uaingsouhma. Nai di, ada mma-mpha rao le sa ou, aini bsa rao no se Sunday school hoih tong haba, ang le phrung tong ni nang si ya, are sanai rao pho no tong. Nai di chung siatma, chraiha rao le sbo no nai ye snung ha se khe, mma-mpha no nai se snung ou. Mma-mpha rao no se asa khouh ou, mma-mpha rao no se khathoi ou. Chrai steh steh ongnai rao le na. Yar mi nung mma-mpha no nai se snung ou, chraiha rao le. Yar mi nung mma-mpha se, Isor ni kauthai bai khe, phrung ya ong tong sing khe, abo ni bsa le hamyama no, lama no hing ye thanng nai. Abo no Kchusoyang Isor le sa ou, Israel jati rao no sa ou na. Phai di chung Bible kautang pore chung phlai gana. Tuimungri Snammo bsong 16 ni tang 6 bai chi tang 7. Akhe tini ang nung no kau rimo kauthai rao nini bkha wo ma toing nai. Akhe nrao ni bsa rao no nrao abo kau rao no khachaih khe ma phrung nai. Akhe nrao nouhsing achouh phuh wo, lama wo hing tong phuh wo, nrao thusing phuh wo, akhe thumo ni bahcha phuh wo, abo rao no sa ye ma khnari nai. Nai di, Kchusoyang Isor le Israel jati rao no sa ou, tini ang nrao no kau rimo rao no nrao ni bkha wo ma toing nai, are sa ou. Mma-mpha rao no sagra ou kang. Ang kau rimo kauthai kthar rao no nrao ni bkha wo nrao ma toing nai. Mma-mpha rao no sa mi se abo. Akhe amang thouhphi ya, nrao bkha wo toingmo thouhphi ya se, abo joto rao no nrao bkha wo toingpai khe, nrao ni bsa rao no thusing phuh wo, thumo ni bahcha wo, lama wo, je thing yo pho, abo kau rao no phrung ye ma tuisa nai. Are se Kchusoyang Isor le kau, kraohma khe kchaih ye tong ou. Yar mi ro chung sima le kma nai chung mma-mpha rao. Sunday school ktorther le nouhsingkho se, nouhsingkho se Sunday school ktorther le. Abo nouhsingkho ni Sunday school ni master le sbo khe mma-mpha se. Yar mi ro chung sima le kma abo mma-mpha rao se skang Isor ni kauthai no sinaiha ong ni nang nai. Ro chung pore khe chung mai ha le na. Nrao se Isor ni kauthai rao no skang bkha wo ma toing nai. Nrao bkha toingpai khe se nrao abo Isor ni kauthai no bkha toingmo ma rao no, nrao Isor ni kautma simo rao no, nrao ni bsa rao no bo share ma khe nai. Abo le buktui buktui zaga wo khe nai, phuh phuh khe nai sing khe, ro chung sa ha na. Thusing skang wo, thumo ni bahcha phuh wo, lama hing tong phuh pho, je thing wo phuh se, chung jora la ye Isor ni kautma no chini bsa rao no chung phrung ye tuisa ni nang nai. Are se Kchusoyang Isor le, kau ri ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma, chini bsa rao no chung Sunday school hoih ha, ang khe chung, abo bai chung khaka tongmai ya. Sunday school hoihmo bai khe chouh khe chung, chung uaingsouh tongmai ya. Himba chung sima le kma, chini nouhsing khonching se Isor ni kauthai bai khe ye chung phrung ye tuisamo ma, mma-mpha rao saohthaih ni nang ou. Mma-mpha rao se skang Isor ni kautma no sinaiha ong ni nang nai. Nung se Isor ni kautma no si ya ong tong sing khe, nini bsa rao no brekhe se phrungmai nai na. Nung se girja thanng ya tong ha sing khe, nini bsa rao no girja tha di hing nung samai ya ong nai se. Nung se uaingsouhma saing ya ong tong mi sing khe, nini bsa rao no uaingsouhma saing di hing nung samai ya ong nai se. Nung se gan rchah ya ong tong ha sing khe, Nini bsa rao no gan rchah di hing nung samai ya ong nai se. Nung se gan mai ya tong ha sing khe, nini bsa rao pho mai ya ong nai se. Mami bsa rao le nung nai se snung rao. Nung nai se snung, aro panda rao chung siyamo le kma, nouhsingkho wo chung mma-mpha ong ye tongnai rao, chung Isor ni kautma no si ye chini bsa rao no chung phrung ni nang ou. Akhe mangthouh phi ya chung siyama, nangthouhmo le nouhsingkho ni pastor le sbo nang si di se. Nouhsingkho ni pastor, nouhsingkho ni master, nouhsingkho ni doctor, nouhsingkho ni evangelist le sbo hing sing khe mma se. Chung siyama. Mami sing khe, broi rao no le kma hing sing khe, Jihudi rao ni culture wo le broi rao no le, mma rao no le nouhkhong are se, brao no le mung phah kho ou. Nouhkhong se, tma mi sing khe chung Bible por khe chung srai khe mai ou na. Broi rao ni singrungma bai se nouhkhong tuisa tong ou panda wo. Broi rao ni khasiya bai khe nouhkhong no buphai khui ou. Aro panda no mma rao se bari important ong ye tong ou. Mma rao se Isor ni kautma no si ye, Isor ni kauthai kthar rao no sasa no bkha wo ting ye, abo joto rao no bsa rao no share khe ni nang ou. Mami, bung le pastor se. Abo mma le pastor se, evangelist se, deacon se. Bung se phrung ye tuisa nai bini bsa no. Nangthouhma. Nouhsingkho ni Sunday school le abo mma se master ktorther. Akhe mpha pho no kengkau kma rao sa ye, thu ni skang wo hing sa ou ne, kengkau kma le bisi bo mpha rao se sa mba. Kengkau kma sa ni nang nai. Mousi ni kengkau kma, Dayud ni kengkau kma, abo joto rao kengkau kma rao, chini bsa rao no chung sa nari nang nai. Isor ni phaing no chung, brao no chung sa nari nang nai. Bodei khe se brao ni bkha kthar wo trih khe ri nang nai se. Brao ni bkha kphuih yo. Bodei khe chung tuisa mi sing khe se, abo chini bsa rao le ham ye bahcha nai. Aro panda no chung uaingsouhma le kma, nouhsingkho pho chung chini Sunday school ktorther le nouhsingkho se. Abo se nouhsingkho se Sunday school le. Master khebu mma se, nouhsingkho ni master. Mpha no bukhrouh hing ou se de. Arphuh chung sima, mma ni tal bari nang ou nouhsingkho wo. Mma ni tal. Mma phrung ye tuisamo nang ou. Bsai no torko se phrung ye tuisamai ou are sa ou. Chung Pitor ni kaukti yo chung nai khe nuh na. Pitor ni chithi yo chung nai khe nuh ou. Bsai rao no torko se bini tongmung akol bai khe phrung ye tuisamai ou. Aro panda no phai di chung uaingsouhma le kma. Sunday school bari important se, chung nangthouhmo se. Chung mondol bai mondol bai chung Sunday school chung khelai na. Akhe mangthouh phi ya, nouhsingkho ni Sunday school no pho chung kaham khe chung tuisalai na. Yar mi no bchinai asa khe ou, tini bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gothemo bai chámo jora wo chung no bchimai nai bai. Akhe chung samo phrangmai nai, Kchusoyang Isor chung no srabo kta khe ri nang thou. Khakchang.